Hildur, sigur hérna á haukunum í dag, hvernig svona tilfengið þetta leik? Herri, hún bara góð, alltaf gaman að ná í sigur, við erum ennþá að samna stigum í deildinni og, hérna, og gaman að fá stig í dag. 26-6, þetta einhver 8 mínútur og hvað svo? Já, það ekki nógu góð byrjun, þetta frekar lélegt og mér leist ekki á þetta, en hérna, En einhvern veginn náðum við að kveikja á okkur, bara á maður og mannvörninni áfram. Við höfum svolítið að vera að skipta í svæði til að kveikja á okkur eða eitthvað þannig. En góð maður og mannvörn, hún kom okkur aftur inn í leikinn og hérna. Og við gerum þetta bara hörkuleik. Knight spilaði mjög mikið og svo fenguðu rosalegt framlag frá Birgit í dag, þannig að það voru að fá alls konar framlag frá alls konar leikmenn. Já, já. Vitni var að spila frusu vel og Birgit kom virkilega sterk inn. Hún er ung og efnileg og hérna. Og ég bara sýna það núna, hún hefði kannski eftir að fá meiri tækifæri vetur en hérna, en hún mjög seg. Stjarnan var núna þessi því að úrslitakeppnin svona fór endanlega úr sögunni á ykkur en tveir leikir eftir, hvernig farið inn í þá? Bara jákvæðar og ætlum bara að njóta þess að spila körfubolta og klára þess að tvo leiki og hafa gaman af því. Og hérna, já það leikur á heimavöllu á móti Njarðvík og svo fyrir við í Hólminn og minn gamla heimavöll og bara gaman að spila þar. Glæsilegt, ekki lengur.